No yog cov nplooj paj tshau soob. Nws yog ib cov tshuaj los mus kho rau cov mob qhov txhab, mob qhov txhab viag, mob qhov txhab qawj, lawv tias cov ngu xa vas lossis cov ma lees qhais plas los xa kem nkaws. Ces muab cov no coj los mus de tsuag tsuag cov nplooj no, cov kav tsis yuav os. Tag nrho ces muab coj los tsuav li no. Tsuav mos mos li no. Lub sij hawm no ces muab roj na, ib diav roj xwb txaus lawm. Tau cov roj kub kiag ces ib diav ntsev na, kib ntsev ntej. Ib diav ntsev, ntsev mas yog yuav mus ua rau kom uas nws mus tom cov qhov pob txob lossis cov pob khaum na, ces hliv cov tshuaj rau, ces do kiag li no xwb os. No kom sib xyaw kiag li no xwb ces tau na, kom nws kub thoob plaws no kom cov, vim li tias kom cov tshuaj no nws siav vog xwb ces tau lawm. Lub yias no los yog lub yias qhib tshiab li ntag na, lub yias tshiab tshiab kiag ntag muab coj los kib tshuaj kiag ntag. Thaum tau li no lawm ces muab qhwv li no, ua lub taus ntaub li no tau ces qhwv li no na. Ua li no ces tau lub taus ntaub taus tshuaj lawm. Ces thaum nws tseem kub kub li no na, zoo li koj los tsom saib xwb sab tes ntawm no, muab cov lub no taus ntaub coj los so li no xwb. Ua pob zoo li no na, ua pob zoo li no ces cov no nws ua pob muaj ntsis zoo li tsis hais phev khe mis, pes phum phev, pes xa kem nkees xa kem thoo lossis yuav mus ua cov ngu xa vas kuj xib peem. Yog cov niag pob uas nws pheej mob li no lawm tsheej tog xyoo, pheej txob li no lawm tsheej tog xyoo ces koj txhuam sab tod, muab coj los mus txhuam li no xwb ces zoo li os. Xwb mas twb ua ob peb zaug na, sab tom qab nws zoo li no na. Ces muab cov uas zoo li no ces pleev ob zaug peb zaug xwb ces nws zoo li lawm. No yog ua cov tshuaj paj tshau dawb los mus kho cov mob pob khaum, ces kuv qhia li no rau peb sawv daws yom, peb mam li sib ntsib lwm clip, ua tsaug ntau.